Pa oi, nang ke pini ke kopi pusi kaselet lere lo, kai arni ke lason te mati o. O, Rupso, nangli chi-et lo boya? Ti oreng so neke nang nai ha patong ong si vang serarak dalo neke. Ni, ne nangphan ison kesik jet alam nai thang ni do. Lapu das nang dak aphan hong ko. Oreng so ke lam nai thang ni pe nangphan mo pa ke. Lasi muloi ke hem asor le kroikre ta dunjui pu pusi mathalo. Nang ke nejirpi apok ai pusi nangchethan tekang nang hani. Koson ma oi, lapu ke dundedet si keme lang bo o. Nang ta ne ta er ta ke do-o kali lang. Lasi itum ta charli si nang bo. Neke kacharli ta charlilelo pusi mathalo o. Charlile kalilo o, charli si nang, jui si nang, kelele adim si itum ke-ong lang ho. Penap dolo, lote pule kangchi pen akaprek, hanan ketun pen akaprek asai ke itum ajat ta chechardundelo. Lasi charli si nang, an-e duite dolo nang ta. Ai oi, nang chothan thuk delo. Nang lason nangpatepekdunji pu ne chinine he. Nang kapatepekdun pu alam kali ti oi, mut pute mo nangphrang kemesen nangji aphan si ne ta nangketudunlo. Nang ajat jelo o. Nepei nang nakri, nang ke nejirpi jotpo, la-an than nangpalidun nailo. Nangning hanglo oi, duite donon, seta mo neke tovar chetong lok seta nangki ke nangpuri. Pa oi, nang an ke nangchedun tame mati o. Tang nak ong o nang ke. Katang nak kalilo ti oi, ne ta nangkai mesen nangji aphan si nangkipu mo ne ta. Isoi hong chingki dun lok ne lo. Nangning hanglo oi, mo nangphi nangchirui ra nangchiru longle. Eko. Oi ke. Bayong. Oi ke. Koson ho? Picnic kecho ke chihung poko. Konat pen tangka si longji ma ko? Alam abang ke, neke picnic kachini endelo. Jat ta chini endelo. Neke exam abang si tension non lo mehu. Ai ko, ajat le chethan seta. Bang e picnic kedam atum e ekdom nangchehang, jul poko, alu nangcherot le po, ajat le poko. Neke nangni chekhan e pen dunjui ma nang. Neke picnic ta dundelo, nahok dundelo. Lapen picnic aphan ke nening mati ma thathelo. Neke non ma lo, la konat ma arni kecho he. Lasi kebirta dunlo. Lake neke arnivang abirta dunlo konat ma jo. Ajo vang le arni chote arnivang adunverpo, ajo vang ta ke. Chodunverpo lasi chibirta dunbom. Oh, lasi neke chibirta dunbomlo labang ke. Lata ison lo. Oh. Mo ke nangphan ok chokhok ko nangpurong re ma ko. La nang ajo vang di. Ok kecho along tin si kedunji ko. Mo ke nangphan e ok chokhok ta nanghang ko lapen hi phuri ta nangpupo. Ajo si nangphuri ni dunji ko. Nangpapu te papu nang mat ko. Non nangkuchoji ke. Mo ne exam ahut ke nahok dunde mati ko. Ase karkli noi, arni kecho noi, bosang ta lang so ke dundelo ke. Non along si dunchoji. Oi, korjang pulo. Konat dam nang te ho, nang noi le ping ping ke. Ini, ha nang lo an kejui da. Urui e penan kedo po to ho lake yo, itum arong korjang e kekon lo le mai inut ke. Ha? Penan do po? Tengok. Kopusi nang penan dopo bahai lo? Nang jone nang kithi oi bile to nang penan dopo. Ning hang lo. Tang si abi pin lang ta. Jui tha he. College dun tha he. Risomar dam lo mi kangtui gari chethap tha he. Ekdom nangning hang ling purong purong ling kejui dun ekdom adon adon. Ani michul hai dun noi kopi kal nang lason le. Nang le penan dokok te. Netum arong ke chojun ahut ke anbak bang avelo. Hala rup su nevet ke ko-ansi kebakdetpo, un-elo. Penan duri thai. Please pen he, chojun ahut anbak bang avedetpo. Niti hem penap di jo an mi choji, heta ke malo an ai tununpo. Sa nangdang bang avedetpo, lasi duri tha de. Dode ho, komat nangthan ke ne penan dopo puke. La rup su ke nangthan ta baretlo. Dode te choklo, dode na pusi nang mathadunlo. Nang le penan dokok te, rong pen college damrap ri avedet pu ne. Lasi penan duri tha, college dunsi nang atum ke. Kedamrap ri avelo, junsi nang, college dunsi nang ho, bak ko-an ke enjoy mati ho. Nang penan kedo pu pu, nang penan duri mi tong tingkok ma. Nang tha an up nangji, hem ingni nangji, langsok nangji, thengpu nangji, hidi sok ke-e, sok kerot, keroi sok angtonlo. Ha osomar nangchiru bo, isi a-feeling chokha. Nang laso korjang ekdom, nang chichipak kenglem, ekdom kiji pudam khoi. Yo ko-an ne kelang meji. Lasi, yo lake Rongmeng College dun ajirpo, jirpi avedetpo dunno. Penan dokok ke nang college. Chup! Nangtum ke tong hello re pu ma, ne no tar chak un-elo. La nangtum si, komat alam ne karju poke. Choklo, dialogue mari alo, arju theklo neta. Lahe, non non penan dovek pu la. Dovek pu, tang oi oso si, jada tu than. Penap ma penap ting ma kadunjoi theklo la. Achu kadun nangkok, achu dun ke tu me an dak ne. Dah, dah ne. Tang oi ong ko. Palo de nangli ke, an kangram rena te chingsi dun ke. Eh, ne he. Alam abang ke lapulo, non malom, nangli ta chinilo. Umrangso tangho, Bheloghat tangho, Siloni tangho, Panimur tangho, Koka tangho pu. Kijui dam chingvai, sai si do mati ko itum arong. Amatsi nerideng ke, sika isi ta ave, puta pumeme. Anlo jo, do ke do he, sia kevin koi ke ledunde. Amatsi laso akove, rong pho throk vet do. Lasi chulik detpo, ilin pen ingkoi ra throksi dam me thomkep ador dam me jordam detpo pulo. Kontel isi bak ke do-i bon, lasi laso tangka pensi Umrangso le dam sita, Siloni le dam sita, Bheloghat sita, Koka sita, juidunpo pu lapuson ajat jo. Alam he abang ke. Opeja, nangli ta kijui ke nangning hang-o-edet apot, kove bagan jor khut ansi kijuipo pulo ma nangli ta. Kopu alang ente, ili le dunde pusita rong pen jongsi. Dah, dah, pulote ining he nangrung pon adetpo. Hang un-edet titilo, anke mo ke tangka ave pupo dun longledet titi mati ho, lasi. La non pen achopangtheklo mo, jongsi dunji pulo tangte neke jor khutpo ilin pen. Ingkoi tame, ingkoi ra pho tame, thomkep tame, thomkep ra pho tame, kove bagan ke jorlok kijuidunlo. Pulote, nephan ta suri isi bak nangparang pon chom ko. Jidun rap rap nai tum ini. Mate koson. To, matha ponte na. Ini ta, kilik arleng ta ne nangji. Nangji. Kihum arleng ta nangji. Nangji. Lasi, pambo pen ne pulo. Rong pho pen rong throk. Rong pho rong throk te rong kre-isi kedo. La, la. Ako ave ong ta rong ingkoi ke do-i bon. Doji, doji. Lasi nang nangli ko noi, ne nanghomunpo. Supply na, anke mo. Hala langrai na he, athema nang dam unchi dan ke nang thaponpo he. La, la. Dunang, dunang ti, dunang seta. Kihum ma kihum, kilik ma kilik ke anta lake nangpamit dun longlelo, kali de neke nangpiponpelo. Business ma se business. Longsi longlelo. Alam abang ta jui tum fi. Lalo non labang. Dah pulote laso kedun rek nangpu. Lalo. Oh. Te mate koson non te. Kilik apa ma mate. Halang ko bang rong ari somar tong tangka nangparong sina. Ni ta kilang kangtung. Ong sing nangpatong her her neke yu. Penap along nangrung pulote penap amat supply dana. Chokbo. Tangte, mane, yang ma mate. Hem ke dam dam melo. Jo, veng suki. Ani sampor ahir dosak bo kita. Ko, tumi pen bang chethan hu. Hala korjang risomar atum reng suki ke katdun pu, tun katdun. Judi tha, judi tha. Lalo bon ko arju dun lang lo. Koreng sun, ke katdun mo ho. Katdun di ho.